Aloha, bonatao. Mi estas tre ĝoje vidi vin ĉiuj. Do sin prezentado. Mi estas japana esperantisto. Venas de Kyoto, io malnova urbo. Ex chef urbo. Nuna chef urbo estas Tokio, tio estas occidenta Kyoto. Do la origina chef urbo estas Kyoto. Nun estas iom tre varma. Tre varme. Nun. Do, sed en Montreal la vetero estas agrabla. Do, kio mi parolu pri mi? Mi estas jes amanto de fervojo. Ĉi tie mi vidis subteran tramon, metro, jes, sperti vojaĝi per metro estas ĝojinda afero por mi. Kaj la biero, loka biero ĉi tie estas tre bongusta. Haltu, iu diris al mi surstrate, haltu. Mi ignoris la trafika signalo. Mi estis en danĝero. Kio mi faris tio? Tia. Mi rigardis ranoj. Canadai ranoi. Kai kiel sur strato mi trovis la foto in te ex presidento usona presidento Trump. En Japanio ni esperantistoi papiris pri li. Ni devas atenti. Li tui trompos ni. Trump. Ne trompo ni. Ne ŝtel mono. Ne ŝtel iloj de Japanio. Mi ofte parolis pri li, sed nun mi vidas kompare kun sen kompare kun Biden, nuna prezidento de Usono, kiu estas pli bona, pli taŭga. Ĉu li estas kapabla? Ĉar en Ukraino milito daŭras kaj prezidento Biden preskaŭ neniu faras, nur li daŭre instigas la popolojn de Ukrainio. Mi timas baldaŭ okazas nuklea milito. Tio estos povos esti la fino de tiu ĉi mondo. Kaj post la mondo milito, post la nuklea milito, kiu regas la platoj. Do ni esperantistoj devas fari ion, partoprenu en la manifestacio.
ni devas partopreni en la manifestazio contrau Putin. Do, mi fidos mian saluton.